Chers auditeurs de Radio Maria, je suis heureuse de vous retrouver ce soir, une fois de plus, pour notre émission Nos amis du purgatoire. Au microphone, vous aurez Nathalie Bouelassa et à la réalisation, notre frère Ghislain Egouya. Aujourd'hui, nous parlerons de Marie, patronne de la bonne mort. Marie, patronne de la bonne mort. Et la parole de Dieu est tirée de l'évangile selon saint Jean au chapitre 19, versets 26 à 27. Jésus, voyant sa mère et auprès d'elle le disciple qu'il aimait, dit à sa mère : « Femme, voilà ton fils. » Puis il dit au disciple : « Voilà ta mère. » Et dès ce moment, le disciple l'a pris chez lui. Bayaya ya luzolo, bubu yayi beto ke na kuzonzila Marie, mama ya lufwa ya mbote, patronne de la bonne mort. Qu'est-ce que la bonne mort ? La bonne mort, ce n'est pas celle qui intervient sans souffrance, sans douleur, c'est-à-dire dans un lit ou bien sans conscience de ce qui va arriver, puisque la mort nous fait peur. Mais quand on parle de la bonne mort, il s'agit de mourir en état de grâce. Donc, quand on parle de la bonne mort, on ne fait pas allusion aux conditions de la mort, mais à l'état de l'âme au moment de la mort. Et mourir en état de grâce, c'est ne pas avoir de péché mortel sur la conscience. Voilà pourquoi l'Église nous recommande de nous confesser souvent ou de faire appel à un prêtre en cas de maladie grave, pour nous-mêmes ou pour nos proches. Si nous sommes gravement malades, nous ne devons pas avoir peur de faire appel à un prêtre pour nous confesser. La confession est un sacrement qui guérit, qui nous réconforte. Cela nous permet de retrouver la paix que nous perdons en péchant. La grâce d'une bonne mort, c'est celle qu'on obtient par des prières spéciales. Il y a des prières qui existent. Il y a par exemple dans le Je vous salue Marie, la dernière partie qui dit : « Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. » Nous demandons à Marie d'intercéder pour nous, maintenant que nous sommes vivants, mais aussi à l'heure de notre mort. Aujourd'hui, nous parlons de Marie, patronne de la bonne mort, et le premier volet de ce thème parlera des justes. Marie, patronne de la bonne mort pour les justes. Et le vendredi prochain, nous parlerons de Marie, patronne de la bonne mort pour les pécheurs. Quel terrible moment que celui de la mort. Nous savons tous que la mort fait peur, même aux grands saints. Moment d'où dépend le sort de notre éternité, parce que c'est là où tout se joue. Mais rassurez-vous, serviteurs de Marie, qui vous faites un devoir de conquérir sa protection par un culte filial et constant. Alors, la Reine du ciel volera à votre secours et vous rendra ce terrible passage moins difficile. La mort est un passage de ce monde à l'au-delà. Et c'est la peur de l'inconnu qui nous fait trembler. Nous ne savons pas ce qui se passe là-bas, mais l'Église nous donne de nous préparer à travers les enseignements sur les âmes du purgatoire, sur l'au-delà, sur la vie après la mort. Bayaya ya luzolo, émission ya bubu yayi beto ke na kuzonzila Marie, patronne de la bonne mort. Beto me kuwa na ndinga ya Nzambi, na ntangu yina Mfumu Yezu vandaka na zulu ya krus, wavanda kufwa, Yandi me zonza na mama ya yandi. Yina yandi me tala Jean na côté ya mama Marie, yandi me zonza na mama: Kento, yayi ni mwana ya nge. Yandi me baluka na kilandi ya yandi Jean, yandi me zonza na yandi: Yayi ni mama ya nge. E na ntangu yina, Jean bakaka mama Marie na inzo ya yandi. Beto mpe, mutindu Jean, beto fwana kubaka mama Marie, yandi vanda mama ya beto, samu ti mama Marie kele mama ya bantu nyonso, kaka ya ba catholique ve. Yandi ke mama ya bantu nyonso. E na yina beto ke na kuzonzila Marie, patronne de la bonne mort, bubu yayi beto ke na kuzonzila na émission ya ntete yayi, Marie, patronne de la bonne mort pour les justes. Bayina ke ya kusungama, bawu mpe ke vandaka na boma ya lufwa. Samu ti beto nyonso me zaba ti beto ke bantu ya masumu. E ata muntu mosi lenda kota na zulu sans disumu. Ni yau yina beto ke na kuzonza ti ntangu ya lufwa ke pesaka boma na bantu nyonso. Samu ti na ntangu yina ni nyonso ke kusalama, luzingu ya nge ya seko ni kuna ya ke na kusalama. Yina nge ke na kunata na Nzambi na ntangu ya lufwa ya nge, état d'âme ya nge, état ya kilunzi ya nge na moment yina, ni yina ke déterminer nyonso yina ke kwisa na manima. Kasi ba ke na kuzonza na beto, beto tala boma ve bisadi ya Marie. Yina me kukangama na Marie, yina ke salaka chapelet, yina ke diataka na manima ya mama Marie na kuimiter ba vertu ya yandi na kusadila yau. Na ntangu yina, mama ya luzolo ke kwisa kupesa nge maboko samu na kulutisa ntangu yina ya mpasi yina kele lufwa. Et saint Alphonse de Liguori disait : Le jour où Marie eut la consolation et la douleur d'assister à la dernière heure de son fils, elle reçut la mission d'assister dans ce redoutable passage tout le peuple des prédestinés. Passage, la mort est un passage. Un passage très difficile, angoissant pour nous, pécheurs. Mais nous devons faire confiance à Dieu. Nous devons faire confiance à Marie qui a promis de nous soutenir lors de ce passage, de ce moment difficile, douloureux qu'est la mort. Parce que c'est à ce moment que tout se joue. C'est là où se joue notre éternité. De quel côté allons-nous pencher ? C'est à ce moment-là que tout se joue. Voilà pourquoi nous devons demander la grâce d'une bonne mort. Comme je l'ai dit au début, il ne s'agit pas de demander une mort sans souffrance. Ce n'est pas cela la grâce d'une bonne mort. La grâce d'une bonne mort consiste à mourir en état de grâce, c'est-à-dire sans péché mortel sur la conscience. Mais cela n'exclut pas forcément la douleur, la souffrance. Les martyrs ont souffert, mais ils étaient en état de grâce. Ceux qui acceptent de mourir pour le Christ, ceux qui acceptent de mourir parce qu'ils se sont préparés. La mort nous fait peur et personne n'a envie de mourir. Mais lorsqu'on accepte avec foi ce passage, c'est un avantage pour notre âme. Bayaya ya luzolo, beto ke vutuka na manima ya talatala, samu na mwa nzimbu avant beto continuer émission ya beto. Maria nge talana na Lourdes, Maria nge salaka bimangu, Maria kwiza na beto, nge bwisa bibaka ya mutoto, mama, eh Marie, eh mama, eh Marie, mama, eh mama Marie, sambidila, eh mama, eh Marie, eh mama, eh Marie, mama, eh mama Marie. Maria kubika bana ve, Maria vwanda na beto, Maria nungisa beto, mama, eh Maria, eh mama, eh Maria, eh mama, eh mama Maria, sambidila. Après ce coussin musical, nous revenons à notre émission qui parle aujourd'hui de Marie, mère des âmes du purgatoire. Nous avons vu le premier rôle que joue Marie, c'est consoler les âmes du purgatoire. Nous passons au deuxième rôle qui lui est attribué. Marie délivre les âmes du purgatoire. Marie ne se borne pas à visiter et à soulager les saintes âmes du purgatoire. Elle les délivre entièrement par son intercession. Pour hâter la fin de leur peine, elle inspire aux vivants de les aider de leurs prières. Elle supplie son Fils de les admettre dans le lieu du rafraîchissement, de la lumière et de la paix. Ce que Marie demande, elle l'obtient toujours. Souvenons-nous des noces à Cana. Combien d'âmes oubliées gémiraient pendant des siècles en purgatoire si la Vierge bienveillante ne hâtait l'heure de leur délivrance ? Qu'il est doux de penser que la Vierge nous tiendra la main si nous tombons en purgatoire, pour nous retirer de ce feu et nous placer près d'elle au sein du bonheur. Marie délivre les âmes du purgatoire. Nous pouvons lui faire confiance. C'est une maman qui est fidèle, qui n'abandonne pas ses enfants. Mais c'est à nous de tenir la main qu'elle nous tend. Marie ne se contente pas de visiter les âmes du purgatoire, mais elle les soulage aussi par son intercession. Elle les délivre. Elle a ce pouvoir que Dieu lui a donné en tant que co-rédemptrice. Et pour hâter le moment de cette délivrance, elle inspire aux vivants de les aider par leurs prières. Voilà pourquoi Marie inspire certains de ses enfants qui sont encore vivants de prier pour les âmes du purgatoire. Et c'est ce que nous faisons dans certains groupements qui ont la dévotion pour les âmes du purgatoire, tels que Notre-Dame du Suffrage, Notre-Dame de Montligeon, Notre-Dame de la Bonne Mort, mais aussi ceux qui ne font pas partie de ces groupements, mais qui sont sensibles à la souffrance des âmes du purgatoire. Pour intercéder pour les âmes du purgatoire, on n'a pas besoin d'être dans ces groupements que je viens de citer. Mais tout catholique devrait en principe prier pour les âmes du purgatoire, ne serait-ce que pour les défunts de sa propre famille. Chacun doit commencer par les défunts de sa propre famille et par la charité que l'Église nous recommande. Nous ne devons pas nous limiter aux défunts de nos familles, mais élargir le cercle en pensant à toutes les âmes du purgatoire, parce que certaines de ces âmes ont fait partie de familles qui ne connaissent pas le purgatoire, qui n'ont jamais entendu parler du purgatoire, qui ne sont pas catholiques. Voilà pourquoi nous devons penser aux âmes du purgatoire de façon générale, sans oublier les défunts de nos familles. Et Marie suscite des intercesseurs pour soulager ces âmes. Dieu a besoin des prières des vivants pour délivrer les âmes du purgatoire. Il est amour. C'est un Dieu de miséricorde, mais il est aussi un Dieu de justice. Voilà pourquoi Dieu de lui-même ne délivre pas les âmes du purgatoire. Il passe par Marie et les vivants. Dieu nous a donné ce pouvoir de soulager les âmes du purgatoire. Que faisons-nous de ce pouvoir que Dieu nous a donné ? Pensons aux âmes des défunts pendant que nous sommes encore vivants. Et après notre mort, ceux qui seront vivants, ceux qui resteront, penseront aussi à nous. Bayaya, na émission yayi beto ke na kuzonzila Marie, mama ya bilunzi ya purgatoire. Beto me banda na kuzonza ti Marie ke consoler ke bilunzi ya purgatoire. Ya zole, yandi ke basisaka bawu na boloko ya purgatoire. L'Église ke na kuzonza na beto à travers les témoignages ya ba âmes du purgatoire yina beto ke tangaka, ti Marie ke kwenda visiter bilunzi ya purgatoire. Yandi ke pesaka bawu maboko, kasi yandi ke basisaka bawu mpe na tiya yina ya kufuta mambu. Yandi ke sambilaka samu na bawu, samu na kusadisa bilunzi yango mbangu pour que ba durer kuna ve. Marie ke tulaka na ntima ya bayina ke ntete moyo luzolo ya bampangi, kiadi ya bampangi yina me kufwa. E na musambu ya bawu, ba ke bonzila Tata Nzambi samu na bilunzi ya purgatoire. Musambu yina kana nge me kusala yawu na luzolo nyonso, na ntima ya luzolo, Nzambi ke kuwa yawu. Samu ti Nzambi ke zolaka musambu yina beto ke salaka samu na bampangi. Samu ti souvent, misambu ya beto ke vanda tourner kaka na beto mosi. Nzambi pesa munu yayi, Nzambi sala façon yayi, Nzambi sala façon yayi, beto ke zimbanaka bampangi. Mais kana nge ke na ntima ya kiadi, yina nge ke penser na bilunzi ya purgatoire, e nge ke sala mpe yina l'Église ke na kurecommander pour que Nzambi kundima misambu yina, nge ke vukisa bilunzi mingi na boloko yina ya purgatoire. Nzambi me kupesa beto lenda ya kusadisa bampangi ya beto yina me kufwa. Est-ce que beto, en tant que catholique, beto ke na kuzaba ku utiliser grâce yina Nzambi me pesa beto, pouvoir yina Nzambi me pesa beto ya kubasisa bampangi na boloko? Ni na misambu ya beto. Mais misambu ya beto ya fwana kuvanda kintwadi na bansalulu ya beto. Samu ti musambu ke kima, mais kudiata mpe comportement ke diambu ya nkaka. Beto ke sambila, mais beto fwana kutala mpe comportement ya beto, est-ce que ya ke conforme na yina l'Église ke na kulomba na beto? Samu ti, kana mu ke na kuzinga na kati ya masumu, mu lenda kusala musambu ve samu na bampangi. Même si mu ke na kusala musambu, mais mu ke zaba ve kuzwa ba indulgence yina lenda kuprofiter na bayina me kufwa. Ni kuna beto ke zonzaka ti avantage ya dévotion pour les âmes du purgatoire, nous prions pour elles, nous les soulageons, nous les délivrons, mais en retour, il y a notre propre conversion qui doit suivre. Parce que na yina beto ke penser na bamfuka yina ya masumu yina bampangi ke na kufuta, ya fwana kulwengisa beto, pour que beto mpe beto kubwa ve na kati ya masumu yina. Ni yau yina ba ke zonzaka na beto ti kusambidila bilunzi ya purgatoire ke na bweso mingi. Nge ke sadisa bampangi yina me kufwa, mais nge mosi mpe ya ke changer, ya ke permettre nge na kuchanger luzingu ya nge, na kuviluka. Ya ke lwengisaka beto. Beto fwana kuzaba yau. Donc, beto ke sambila, mais beto tala mpe luzingu yina beto ke na kunata, pour que beto mpe beto kubwa na boloko yina ve. Combien d'âmes oubliées gémiraient pendant des siècles en purgatoire si la Vierge bienveillante ne hâtait l'heure de leur délivrance? Beto me zaba ti, par rapport na luzingu yina beto ke na kunata, ni yina ke déterminer durée na intensité ya bampasi ya beto ya na purgatoire. Purgatoire, ni awa beto ke na kupréparer yau. Le paradis, ni awa na ntoto beto ke préparer yau. L'enfer aussi, ni awa beto ke préparer yau par rapport na comportement ya beto. Luzingu yina beto ke na kunata. Wapi nzila beto ke na kulanda. Et comme beto me zaba ti luzingu ya beto ya ntoto ni yina ke lakisa beto nzila yina beto ke landa na manima ya lufwa, bayaya, beto sala attention na luzingu yina beto ke na kunata. Bayaya, beto ke vutuka diaka na manima ya talatala samu na mwa nzimbu. Diamba na malafu me lwata, ba jeunes ba me kuma kufinga batata, ba ke safula bamama. Maria sambidila bala, mama, eh, Maria, eh, mama, eh, Maria, mama. Eh, mama Maria, sambidila, eh, mama, eh, Maria, eh, mama, eh, Maria, mama, eh, mama Maria, sambidila beto. Bandumba ya beto me kuma kutambula bipene, banzutu nyonso na nganda, na bakolo ba me vwata. Maria sambidila bala, mama, eh, Maria, eh, mama, eh, Maria, mama. Fidèles auditeurs, vous êtes à l'écoute de l'émission Nos amis du purgatoire. Et ce soir, nous parlons de Marie, patronne de la bonne mort pour les justes. On n'a jamais vu et on ne verra jamais qu'un vrai serviteur de la Vierge fasse une mauvaise fin. La mort n'est que l'écho de la vie. L'arbre demeure du côté où il tombe, mais il tombe du côté où il penche. Bayaya, beto ke na kuzonza ti na bunu beto tala, e beto ke tala ve ti kisadi ya Mama Marie me manisa luzingu ya yandi yimbi. Muntu yina ke ya kukangama na Mama Marie ke sosa kuvanda mutindu yandi, l'imitation de Marie, des vertus de Marie. Yandi ke diata kintwadi na Marie, tii na lufwa ya yandi, yandi ke vanda ya kukangama na Marie. Na ntangu yandi ke sosa kubwa, Mama Marie ke pesa yandi maboko, yandi telama. Ni yina ba ke bokilaka le vrai serviteur de la Vierge. Il reste fidèle jusqu'à la fin. Kana nge me changer, nge vanda catholique, légionnaire, suffrage, supplice, kintwadi na Mama Marie. Nge me bika Mama Marie, nge me kwenda kusambila côté ya nkaka. C'est que nge vandaka vrai kisadi ya Mama Marie ve. Samu ti na ntangu yina beto ke kotaka na mabundu, muntu ni muntu na ba considération ya yandi, na mbambu ya yandi, yina me kunata yandi na kati ya dibundu. Ba ya nkaka beto ke kota na dibundu mutindu muziki. Yina mu ke vanda na l'hôpital, mu ke vanda na mambu ya mpasi, bampangi ke kwisa kusenga munu, ba ke sala ba cotisation. Yina ni muziki beto ke nata na l'église. E kana nge me fwilulu, bampangi me sala ve ba cotisation, parce que mama ya nge kufwaka, nge me bika dibundu, ba zika ve mama ya munu, nge me katuka na dibundu. Donc nge kwisa ve na kusambila, nge kwisaka na muziki. Nge me changer dibundu kaka na catholique kuna, nge me kwenda côté yina ba ke pesa enveloppe ya mingi, ou alors nge me katuka ya nge na catholique. Mama ya munu kufwaka, ba pesa munu ve cotisation, munu vandi pesa na bampangi. Nge me kwenda ya nge côté ya nkaka. Nge mosi nge zaba yinki nata nge na dibundu. Mais ke na bayina, kana yandi me kota na dibundu, ya vanda mvula, ya vanda mansende, ya vanda nyonso yina yandi ke bwabana na kati ya dibundu, yandi ke kaka kuna. Parce que yandi me zaba yinki yandi kwiza sala na kati ya dibundu yina. Était la fin ya luzingu ya yandi. Ata na kati ya mpasi, maladi, mimbevo, nyonso, yandi ke ya kukangama na dibundu ya yandi. La fidélité. Ni kuna ba ke na kuzonza, le vrai serviteur de Marie a toujours une bonne fin. Le vrai serviteur. Beto ke mingi ba serviteur. Mais ba vrai, kaka ni Nzambi me zaba. Samu ti yina beto ke lakisaka na bampangi, image yina beto ke pesaka, yina beto ke zola kupesa na bampangi, ya ke ve forcément ni image yina Nzambi ke vandaka na beto. Donc le vrai serviteur, kaka ni Nzambi me kuzaba yandi. La mort n'est que l'écho de la vie. Yina beto ke na kubwabana awa, yina beto ke na kusadila awa, ni yina ke préparer luzingu ya beto na manima ya lufwa. Nous partons de ce monde avec un bagage. Et vie ya beto de l'autre côté ke banda ni na poids ya bagage yina beto me kunata na ntangu ya lufwa. L'arbre demeure du côté où il tombe. Na ntangu yina ba ke zenga yinti, yandi me kubwa, yandi ke vanda ni kisika yina. Mais il tombe du côté où il penche. Na ntangu yina ba ke na kuzenga yinti, sika yina yandi ke ya kutengama, ni na côté yina yandi ke kubwa. Ya kele image ya luzingu ya beto awa na ntoto. L'arbre demeure du côté où il tombe. C'est-à-dire que na manima ya lufwa ya beto, beto ke vanda ni kisika yina beto solaka na ntangu yina beto vandaka moyo. Il tombe du côté où il penche. Ni kuna beto ke kubwa. Kana beto vandaka kintwadi na Nzambi ya tieleka, beto ke vanda na côté ya Nzambi. Kana beto vandi vuna bampangi, samu ti Nzambi beto lenda kuvuna yandi ve, ni côté yina mpe, yina beto vandi tula ntima ya beto, ni kuna beto ke vanda. Jésus zonzaka: là où est ton trésor, c'est là où est ton cœur. Ntima ya nge kele na mambu yina nge me kukangama na yawu. E na ntangu ya lufwa ya nge mpe, sika yina ntima ya nge ke ya kukangama, ni sika yina mpe nge ke vanda. Ni yawu yina ba ke na kulomba na beto le détachement du monde. Si nous voulons rester fidèles à Marie, nous devons nous détacher du monde. Il faut l'innocence du cœur. Beto vanda na ntima mutindu ya bana ya fioti, l'innocence du cœur. Mwana ya fioti ke penser ke ve yimbi na bampangi. Il est encore innocent. La pratique de bonnes œuvres. Est-ce que beto ke salaka ngolo samu na ba bonnes œuvres? Bansalulu ya mbote samu na bampangi. Les œuvres de miséricorde, corporelles ou spirituelles. Est-ce que beto ke sadilaka yawu samu na bampangi? Samu ti na kilumbu ya jugement particulier, Nzambi ke demander beto. C'est sur l'amour que nous serons jugés. L'amour ya beto mosi ve, mais l'amour du prochain. Et l'amour du prochain ne peut se manifester qu'à travers les œuvres. Kaka na inwa ve, ti mu me zola bampangi, beto zola Nzambi, beto zola mpe bampangi ya beto, ya inwa ve, mais à travers les œuvres. Ni bisalu ke lakisa ti beto me kuzola bampangi. Na ntangu yina mpangi ke na mpasi, est-ce que nge ke na kusadisa? Est-ce que nge ke na kufungula ntima ya nge na mpangi? L'imitation des vertus de Marie. Ni nyonso yina ke sala que beto vanda kintwadi na Marie na luzingu ya beto yayi tii na manima. Beto ke kota na témoignage ya bubu yayi. Une dévote de Marie, étant arrivée à l'heure de sa mort, fut assaillie par le démon qui la voyait sur le point de lui échapper. La mourante luttait depuis quelque temps au milieu des plus pénibles efforts, quand elle vit entrer dans sa chambre une belle dame qu'elle reconnut aussitôt. Marie lui dit : « Sois sans crainte, ma fille, je viens t'aider à franchir le seuil de ce lieu d'angoisse pour t'introduire dans les joies de la sainte cité. » À ces mots, un sourire éclaira le visage de la mourante, ses yeux se fermèrent et elle s'endormit dans la paix du Seigneur. Bayaya, na témoignage yayi ba ke na kuzonzila beto mama mosi vandaka dévote ya Marie. Vie ya yandi, yandi me sadila kintwadi na Marie. Yandi me kuma na ntangu ya lufwa. Na ntangu ya lufwa, démon ke kwisaka na kunwanisa, samu ti yandi ke na kusosa kurécupérer kilunzi yina. Surtout si nge vandi sala na yandi, yandi ke kwisa, yandi ke nwanisi, il faut mu baka parce que yayi ke muntu ya munu. Mama yina ke na kunwana na mpasi ya lufwa, yandi me tala Kento ya kitoko me kota sika yina yandi vandaka. E yandi me kubakula ti ya vandaka Mama Marie. Mama Marie me zonza na yandi: Kutala boma ve, mwana ya munu. Me kwisa kupesa nge maboko samu na voyage yayi nge ke na kusala. Lufwa ke mutindu voyage. E mu ke zola kukotisa nge na kilengi ya zulu. Na ntangu yina yandi me kuwa mutindu Mama Marie me zonza, kilengi me kuzwa mama yina, meso ya yandi me kangama, e yandi me kwenda na kizunu ya Mfumu. Yandi me kufwa na kizunu nyonso. Yandi me kufwa na kizunu nyonso. Yina ni résultat ya luzingu yandi me kunata kintwadi na Mama Marie awa na ntoto. Ya bonga ti beto nyonso, beto sala ngolo na kuvanda kintwadi na Mama Marie, même si nous avons nos dévotions particulières, ya ba Sainte Rita, ya ba Saint Michel, ya ba yiki yiki, mais Marie est la mère de toutes, est la médiatrice de toutes les grâces. Yandi ni mama ya Nzambi. Beto fwana kubika yandi ve na luzingu ya beto, kana beto zola kuvanda en sécurité. Beto vanda kintwadi na Mama Marie. Bayaya ya luzolo, émission ya beto ya bubu yayi me manisa. Yina beto me zonzila Marie, patronne de la mort pour les justes. Et na vendredi yina ke kwisa, beto ke zonzila Marie, patronne de la mort pour les pécheurs. Bubu yayi beto me tala bayina ke ya kusungama, wapi genre ya lufwa ba ke vandaka na yawu, kintwadi na Mama Marie yina ke kwisa kusadisa. Et vendredi prochain, beto ke tala Marie, patronne de la bonne mort pour les pécheurs. Vandaka kintwadi na beno, Nathalie Bwelasa, e na manima ya talatala me kuvanda ya Ghislain. Matondo na beno nyonso ke landaka émission Nos Amis du Purgatoire. Je vous dis au revoir et à vendredi prochain pour le deuxième volet de notre thème de ce soir. Que par la miséricorde de Dieu, les âmes des fidèles trépassés reposent en paix. Amen. Donne-leur, Seigneur, le repos éternel et que brille à leurs yeux la lumière sans déclin. Amen.